Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Mardi le 14 Zen. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Prezidan Wavel Ramkalawan in siny lalwa 10yenm lamannman dan Konstitisyon ki pou permet Lafors Defans asiste lapolis dan son travay anba serten protokol. Pour premye fwa, Prezidan Ramkalawan i onor bann dimoun ki donn disan regilyerman. Harry Dingwell i dimoun ki'n donn plis disan dan son lavi, in donn 116 unit. Servis prizon in donn plis leklersisman lo repa ki servi dan prizon e osi konsonmasyon lavyann poul. Ankour ozordi devan Sef Ziz ti annan ka dirizan Linyon Sanzman kont LDS, Komisyon Eleksyon e ansyen Ziz Karunakaran, e osi le de akize dan ka lanmor Charlotine Ernesta ki'n rimann pour ankor 14 zour. Devan Lasanble, Vis Prezidan Ahmed Afif in repete ki si napa logmantasyon kontribisyon dan fon pansyon, i pa pou soutenab alavenir. Touzour Lasanble, manm Lasanble Nasyonal i fer swivi lo diferan proze konstriksyon nouvo lakaz e reparasyon serten lakaz dan bann distrik. E nou vwar bann detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in siny lalwa 10yenm lamannman dan Konstitisyon ki pou permet zofisye militer pour asiste lapolis san bezwen annan en leta dirzans. Seremoni sinyatir ti fer State House ozordi apremidi. Pour fer sa lamannman, Prezidan Ramkalawan i dir in annan konsiltasyon avek plizyer sekter konsernen. Sa i enkli sanzman non sorti SPDF pour vin SDF e osi nouvo senbol pour lafors militer. I dir ki fodre pa ki piblik i annan okenn lafreyer swivan sa lamannman, akoz lalwa i fer kler ki rol ladefans dan Konstitisyon e pouvwar ki i annan. Lafors Defans Sesel pa pe ranplas rol lapolis. E la mon anvi dir avek Seselwa ki Komisyoner Ted Barbe avek Brigadye Rosette, zot toulede zot konn byen ki pou dir se lapolis ki ansarz lord ek lape dan nou pei, e ki Lafors Defans i annan en lot responsabilite, me selman kot i neseser, lafors lapolis i ava kapab envit Lafors Defans pour asiste, e okenn lasistans i pou bezwen legal, i pou bezwen pe swiv lalwa. E zis pour fer sa kler anmenmtan osi, mon tourn lo Lalwa Defans, Defence Act. Mon pe dir sa zis pour mon tir lafreyer dan dimoun. Ki pou dir Lafors Defans, son lalwa, seksyon 6, i fer kler ki pou dir en manm Lafors Defans i annan li konm son devwar pour swiv en lord legal. E i fer kler ki pou dir en manm Lafors Defans i bezwen servi lafors ki rezonnab dan tou sirkonstans. Me ki sa menm seksyon lalwa i fer kler ankor enn fwa, ki pou dir en lord, e sa i seksyon 6(4), en lord ki pa konsistan avek lalwa, i pa en lord legal. Alors, letan mon pe dir sa, mon pe remet lanfaz ki pou dir okenn ki komandan an sef, ki sef Lafors Defans, ki en lot zofisye, i bezwen donn en lord ki legal. E mon kapab donn zot en legzanp, en lord ki pa legal. E sa se bann keksoz ki'n pase dan TRNUC. Letan en manm Lafors Defans i dir in ganny en lord pour al touy en sivilyen, sa i apel en lord ki pa legal akoz i pa anba okenn lalwa. E Attorney Zeneral Frank Ali i dir ki sa lamannman, apard donn Lafors Defans sa drwa pour ranforsi lalwa domestik an relasyon avek sekirite piblik, proteksyon lanvironnman e sekirite maritim, i pou osi donn li en senkyenm fonksyon. Sa i pou permet li travay avek lapolis an deor leta dirzans. Ler ou pou get, par egzanp, serten nou lalwa, dan konteks nou pei, ou konnen lalwa piratri, akoz ki i koz lo Lafors Defans? Akoz ki Defence Forces, par egzanp, ler i koz lo souvrennte, lo enn de lezot lofans, par egzanp, human trafficking, drug trafficking, etcetera, i donn sa pouvwar Lafors Defans? Se akoz nou en pei ki nou apel en archipelagic state. OK? E nou annan en Coast Guard. E nou Coast Guard, i form parti Lafors Defans pep Sesel. E anfet, avan nou ti anmenn Defence Forces Act, nou ti annan en Coast Guard lo non, me pa legalman en Coast Guard. Ti Navy. Vwala. Me i pou toultan annan sa issue, akoz nou en leta archipelagic, setadir nou delo teritoryal i obor Aldabra li. Me si ou pou dir Lafors Defans, Coast Guard pa pou kapab al aret en dimoun, par egzanp, en bato ki pe fer human trafficking, en bato ki pe fer, oubyen en dimoun ki pe fer drug trafficking dan delo teritoryal Aldabra, then ou pou bezwen en lapolis partou dan nou, konnen mwan, 50 zil, vwala. So, nou bezwen met li dan konteks zone maritim nou pei, e ki mannyer nou pei formen. E mon kapab dir petet pour dir i pa ti pou, i en lamannman ki, pour mwan, avek sa bann lalwa ki nou annan, i neseser. San sa lamannman konstitisyonnel, nou pou rann sa bann lalwa ki nou annan fay. Akoz i pou napa en sipor konstitisyonnel. E i enportan ki tou lalwa i annan en sipor konstitisyonnel. E ozordi, sa ki pe ganny fer avek sa lalwa, se donn li son bann constitutional crutches, kind of, pour li kapab debout. E debout for. Ler ou regard sa lalwa, eski nou'n pran li lo en model kek pei demokratik, konmsi lo fason ki zot fer? Nou bezwen get nou pei osi dan en konteks. I pa toutafe neseserman pour dir, dan bokou pei, Lafors Defans i annan en rol pour zwe. Me parfwa i kapab ganny called upon pour li ed lapolis. Me selman, nou, nou'n plito fer li an relasyon avek lalwa ki nou annan, avek nou konteks zeografik osi ki nou annan. E in annan plizyer reaksyon lo sa 10yenm lamannman dan Konstitisyon ki Prezidan in sinyen ozordi. Parmi i annan reaksyon sorti kot Ombudsman e Komisyon Drwa Imen. E nou pou pas lo sa bann reaksyon dan en prosen bilten. Bann volonter ki donn disan regilyerman i dir ki zot fer sa avek zot leker e zot pli gran satisfaksyon i ki zot ede sov lavi dimoun. Sa bann volonter in ganny rekonnet pour sa zes nob ki zot pe fer, sa ti pandan en seremoni State House kot zot ti ganny prezante meday par Prezidan Wavel Ramkalawan e Minis Lasante Peggy Vidot. In annan 36 zot antou ki'n ganny onore ozordi, le 14 Zen, alokazyon Lazournen Mondyal Donn Disan. Harry Joe, Georges Robert, Jude Esparon, Harry Dingwall, i kat parmi 36 dimoun ki'n donn disan ki'n resevwar meday e sertifika alokazyon Lazournen Mondyal Donn Disan. Sa kat in resevwar meday lor ki'n prezante par Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan. Pour le moman, Harry Dingwall i dimoun ki'n donn plis disan, sa i 116 units. Mon pe kontinyen menm la. Personn pa pou aret mwan la. Mon pe fer sir ki personn pa vin pran sa lakoup ki mon'n gannyen la. Serye, en? Konmsi zis retras en pti pe sa parkour donn disan, kwa ki ti fer ou donn disan? Mon ti ankor byen zenn, me mon ti remarke parler bann kot lopital ti kriy en ta dimoun pour si ti kapab vin donn disan, aksidan, so mon ti dir, why not, mon ale, mon ti vreman per, ti tranble. Be mon'n ale, mon'n fer li en fwa, mon dir, be mon pa'n mor. Mon'n al en dezyenm fwa, be apre mon pa'n vir deryer, mon'n kontinyen. Mon dir, mon pe fer en bonn koz, mon pe sov en lavi. Alors, i en plezir pour mwan, mon dir, be mon kontinyen fer li. Ki ou santiman letan ou tann pe rod disan, me ki pa pe gannyen, kontinyelman demande, me napa sa bann dimoun ki vin devan? Well, mon en pe sad akoz sa kantite dimoun ki annan Sesel, si ou get sa pti group ki pe donnen, konmsi napa ankor la deor ti kapab vini. Msye Dingwall, ki'n en travayer SBC pour plis ki 40 an, in toultan ankouraz bann travayer pour vin donn disan. Kot SBC, mwan, defwa mon organiz de group fer vin donnen, be mon krwar petet bann lorganizasyon osi devret fer sa, akoz plis nou ganny dimoun dan group, konmsi group i agrandi, plis dimoun pou ganny asiste, wa. Akoz sa kantite dimoun, konmsi i vreman ba pour bann dimoun ki pe donnen. Apre, i annan pa regilye, i vini donn en fwa, apre kekfwa dan 6 mwan, dan 1 an, ou war li travers ankor en kou, si son fanmir i malad oubyen i bezwen disan, se vin devan, tou keksoz i en premye fwa. Ou seye, ou gade akoz lekel ki dir ou pa pou kapab donnen. Letan ou vin en premye fwa, ou pou war, ou pou konnen. Apre ou osi ou gard sa, ou kontinyen, wa. I napa nanryen pou per, mon dir zot avans devan, vini fer sa zes nob, si ou le, en zes nob akoz ou pe sov en lavi la. Mon'n konmans donn plis 15 a 20 an. Selman in between akoz mon travel en pe bokou, ler ou vini, ou bezwen pa donn pour 3 mwan. So, sanmenm sa in fer mwan end up ganny bronz. Mwan as a blood donor, mon feel proud, me selman problenm, nou napa ase, nou konnen nou laz pe monte, nou ti ava ankouraz lezot dimoun, plis bann zenn, ti a vin devan pour donnen, akoz it's in great demand. Be mwan depi laz 17 an, mon pe donn disan, mon ti dan militer. Kot ti ganny aprose, ti vin rod nou detan, an 78. E depi sa, apre, mon kontinyen, mon ale. Anndan mon volonter mwan menm tou, san personn, san kriy mwan. Ziska la konmela. Dernyen, mon fek donnen la, Fevriye, mon al donn enn mon garson. Napa sans, krwar li ki pou donn mwan, mwan ki'n al donn li ankor. Me ki ou santiman letan ou pe donn disan? E ti mon pe ede, mon pe sov lavi en dimoun. Apre letan pase, sa dimoun i dir, "A, ou ki ti donn mwan, mersi bokou." Ou happy, ou war dimoun i ganny son lavi. An menm tan, i en lazwa pour mwan. E touzour pandan sa seremoni pour onor bann volonter ki donn disan regilyerman, Prezidan Ramkalawan in dir ki i admir volonte sa bann dimoun ki vin donn disan san ekspekte nanryen an retour. Minis Lasante lo son kote in eksprim son rekonesans e remersye sa bann dimoun ki vin donn disan, ki in dekrir koman en lespri solidarite profon. Seremoni ti asiste par Premyer Dam Linda Ramkalawan e lezot o zofisye Minister Lasante parmi lezot envite. Okour sa seremoni, kot bann dimoun ki donn disan lo en baz regilye ti ganny onore, Minis pour Lasante, Peggy Vidot, i dir ki sa lakey i montre ki langazman Prezidan anver sa bann dimoun. Depi plizyer deseni, bann eksper in montre ki i annan plizyer maladi kronik grav ki nesesit transfizyon disan. Lalis i tro long pour mwan nonmen. Me zis pour donn de trwa legzanp, mon a nonm kondisyon parey lanemi, parey kanser, serten maladi disan, serten maladi ronyon e en kantite lezot. Isi Sesel, nou bezwen disan pa zis dan ka maladi grav, ousinon maladi kronik, me osi dan bann ka aksidan sibit ki akonpannyen par bokou pert disan. Sa lannen menm, nou konnen ki in annan plizyer aksidan lo nou bann semen e nou'n bezwen bokou disan. Aksidan i osi arive dan bann lakour, dan bann landrwa travay. E parey nou tou nou konnen, aksidan pa averti. E en senp transfizyon disan, bokou fwa, i kapab fer diferans ant lavi ek lanmor. Minis Vidot i dir ki se sa lakoz ki i enportan donn disan e toultan fer sir ki i annan ase disan dan stok kot lopital. I azoute ki WHO i rekomande ki dimoun i ganny akse avek disan ki an sekirite. I osi donn lasirans ki Sant Transfizyon Disan Sesel i zwenn tou bann kriter enternasyonal. La mon ti a kontan dir ki pour sa, nou bezwen remersye nou bann donater disan volonter ki toultan aksepte pour fer bokou tes, pour fer sir ki zot an bonn sante, pour zot gard zot lekor an bonn sante e ki zot pa devlop okenn maladi ki anpes zot donn disan. Alor ozordi, i fer mwan en gran plezir pour rekonnet sa lespri solidarite ki nou bann volonter ki donn disan i demontre, osi byen ki bann endividi e lorganizasyon parey Red Cross ki fer sa kordinasyon pour fer sa posib. Nou vreman zwaye e rekonesan ki dimoun i vin devan an gran nonm pour donn sa lasistans vital pour nou bann kositwayen. I en mark solidarite profon. I en mark lanmour enfini. Lo son kote, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in note ki donn disan i egal sov en lavi. 58% disan ki ganny kolekte lopital i sorti kot nou bann blood donors, sa 650 ki lo lalis ofisyel. E alor, parfwa, wi, i annan en manm zot fanmir ki petet zot ganny demande pour vin lopital pour fer en kontribisyon. Pa neseserman ki zot pe donn sa manm fanmir, me selman i an relasyon avek en manm fanmir. Me laplipar ditan, zot pa ni konnen lekel. Premyerman, i annan sa kote anonima, me selman zot ale, pa akoz zot konnen dimoun ki pou bezwen disan, pa akoz i en zanmi, pa akoz i en manm lafanmir, zot ale senpleman pour zot ed en dimoun, ed en imen, en frer, en ser. E sa, mon bezwen dir, i vreman admirab. E pour sa, mon anvi dir avek zot, rekonesans nou pei anver zot, parski zot fer sa san atann nanryen an retour. Zot pa demann en sou pour sa disan ki zot donnen. Prezidan i zwenn ansanm avek Minister Lasante pour osi remersye bann lorganizasyon ki fer donasyon disan konman zot aktivite sosyal. Komite National Awards in anonse ki dat limit pour propoz non dimoun ki devret ganny meday loner oubyen meday merit Repiblik Sesel in prolonze ziska Lendi prosen, le 20 Zen. Nenport ki i kapab soumet nominasyon avek manm komite oubyen sekreter komite kot State House, oubyen zot kapab depoz zot form nominasyon kot nenport biro ladministrasyon distrik. I posib ganny form nominasyon lo sit web State House. Meday loner Repiblik Sesel i kapab donn avek en dimoun ki'n rann servis eksepsyonnel, ki annan lenportans nasyonal, oubyen ki'n demontre kouraz, bonn volonte oubyen laspe limaniter dan en fason eksepsyonnel. Meday merit Repiblik Sesel i al pour dimoun ki'n rann servis dan en fason eksepsyonnel e lwayal pandan bann long lannen. Servis prizon in donn plis leklersisman lo repa ki servi dan prizon e osi konsonmasyon lavyann poul, sa swivan rapor ki ti annan dan nouvel pandan wikenn. Komisyoner Prizon Raymond St Ange in dir ki prizonnyen i ganny de repa prensipal toulezour e ki servis prizon i annan zot standar ki i bezwen obzerve ler en dimoun i anba zot responsabilite. Rasyon ki nou donnen par semenn, bann zour dan lasemenn, i basically 1 kilo, 1 kilo poul ki al dan lakwizin pour en kondannen, e 1.5 a 6 kilo pour staff. Manze nou donn de fwa par zour, pa kat, pour dezenen avek dinen, pa plis. E bomaten nou donn en dite avek en bout dipen. So, byensir, annan amelyorasyon bezwen ganny fer, akoz, you know, basic nutrient considerations. Now, les dimoun koze deor, so zot pa pe ganny isi, pa ganny laba. Be nou, nou standar, nou bezwen obzerve, ler dimoun i ganny arete, i ganny kondannen, i ganny kondannen, perdi son laliberte. Se tou. So, nou, lo kote prizon, nou bezwen fer sir ki nou donn en garanti de baz ki sa dimoun pe gannyen. E nou bezwen fer sir ki nou donn manze osi nou staff ki monte. So, wi, 700 kilo. Wi, it's two meals a day, avek en dite, avek en dipen bomaten. Wi, i annan keksoz ki nou bezwen fer pli byen. E nou pe get dan fason pour fer sa. Par egzanp, Prezidan ti met en challenge lannen pase ki nou pe take up. Ki mannyer pour fer nou plis, less reliant lo state budget. So nou pe get plizyer opsyon. Par egzanp, parey ti ete dan letan pase, fer ti agricultural projects. So sa nou pe fer. Nou anvi fer lapes. Selman i pran en pe letan pour organiz nou. E akoz nou pe fer, deza nou pe fer en ta travay. I enkrwayab pour serten sitwayen ki pran sa konmsi pinisyon. Pini zot. Pinisyon se zot perdi zot laliberte. Zanmen mon'n dir ki keksoz parfe, me selman mon ti anvi klersi sa pour pep Seselwa, pour bann fanmir bann kondannen, pour bann viktim, sa bann dimoun ki'n viktimiz zot, ki'n al kas zot lakaz oubyen whatever, ki nou pe sey, nou pe travay pour reabilitasyon. Lekel ki kontan perdi 5 an son lavi pour li al ganny de manze par zour? Come on. Nou ganny dir, al netway bann creepers, bann espes envayisan ki pe, nou pe fer sa. Msye, madanm, nou pe fer sa. I annan group ki sorti, zot sorti 12, zot retourn 12. Pa annan okenn problenm, dezord, anba sipervizyon, zot netwaye. Eski i annan enn ki ganny tante enn de ler? Wi. Ler nou get, nou fer sa kalkil, nou vwar pour dir bann staff pe konsonm plis lavyann poul ki bann kondannen zot menm. Kantite staff ki annan e akoz i annan sa an plis? Staff i vin la, ok, dan en fason difisil, ok. Nou bezwen fer sir nou donn zot en manze. E i tonm apepre 1 kilo, 1.6 a 1.7 kilo pour staff. Nou annan 200 staff. Ok? E dan en shift nou annan apepre 100 e kek staff ki vini, ki alternate. Ok? E mon annan, e enkli apepre 51 oubyen 52 staff ki travay administrasyon, nurse, probasyon, welfare, counselor, sekreter, driver, tou sa bann dimoun pour fer keksoz marse dan prizon. Pa zis gard ki pe debout lo gate, lo baro, oubyen avek AK lo tower. E one point something kilos per week, mon krwar pa si i en keksoz enorm, extravagant. Nou pa fer sa. E sa i enkli, sa 1 kilo enkli mwan. E apre nou annan 63 expats ki zot reste dan zot prop lakour. Ok, dan barak, zot kwi zot prop manze. So nou donn zot en bout ladan pour zot fer zot meals, ok? Sa ki zot fer avek zot, i zot menm. Nou pa met nanryen ladan pour dir ou bezwen kwi koumsa. So, i napa keksoz, en sekre, i napa keksoz ki en konplo, napa keksoz ki, wow. E i annan zot ki bezwen special diet, ki dokter i dir bezwen sa kalite manze, san gastric, akoz in pran drog, in fer isi, i dir, be sa dimoun la deor, ki ti pe fer? Ti pe pran special diet li, pa ti pe antren son lasante? Larepons se petet non. Be nou, ler sa dimoun i antre dan sistenm prizon, nou pa kapab vir nou ledo lo sa boug, nou. Nou bezwen manage li proper, akoz, konnen akoz? I en imen. Nou kontinyen avek nou bilten aprezan. Ankour ozordi, parey mon ti anonse avan break, le de akize dan ka lanmor Charletine Ernesta in rimann pour ankor 14 zour, an atandan ki prosekisyon i fini donn zot avoka tou bann dokiman neseser. E i osi annan ka ki dirizan parti politik Linyon Sanzman, Martine Aglae, in anmennen kont parti politik LDS, ki i dir ti vyol drwa son parti pour partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal an 2016. Dan son ka ki in anmennen ankour, Martine Aglae, ki dirizan parti politik Linyon Sanzman, pe demann domaz a en sonm en pti pe plis ki 3.4 milyon roupi pour lefe ki li ek son parti pa ti kapab partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal an 2016. Sa i pour bann depans ki son parti ti'n fini fer dan kad kanpanny eleksyon, pour bann pert, fre legal e osi pour imilyasyon ki i dir in pas atraver. Linyon Sanzman ti ganny anrezistre konman en parti politik an Avril 2016, apre ki i ti'n pas atraver prosedir neseser. e Parti Linyon Demokratik Seselwa, ki sa letan pa ti ankor anrezistre, ti konmans servi sa non Linyon Sanzman, ler kat parti politik dan lopozisyon ti donn SNP sipor pour dezyenm tour eleksyon prezidansyel an 2015. Me zot pa ti anrezistre sa non Linyon Sanzman. Zis de trwa zour avan nominasyon bann kandida ki pou debout dan sak distrik, LDS ti met en ka ankour kont Linyon Sanzman e Ziz Durai Karunakaran ti ziz an faver LDS e ordonn Komisyon Eleksyon pour retir Linyon Sanzman lo rezis bann parti politik. Msye Aglae in dir devan lakour ki sa ti en aksyon malisye lo lapar Linyon Demokratik Seselwa, LDS, an kolaborasyon avek ansyen Ziz Durai Karunakaran, ki ti Sef Ziz Lakour Siprenm par enterim sa letan. Msye Aglae i dir ki ti fer apel kont desizyon Ziz Karunakaran, me menm si Lakour Dapel ti ziz dan faver son parti Linyon Sanzman, eleksyon ti'n fini fer e son parti pa ti'n partisipe. Se Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden ki pe ekout sa ka. E dan ka mert Shirley Tinen-Esta ki ti arive boner an Me sa lannen e ki pe osi ekoute par Sef Ziz Govinden, le de akize Lucel Labiche e Ashton Elizabeth pou rimann pour ankor 14 zour, an atandan ki prosekisyon i donn zot avoka tou bann dokiman avan ki zot kapab plede. In annan vandalizm kot lekol primer Perseverance Nord ozordi granmaten. Lapolis i dir dan en kominike ki dapre levidans ki zot in ranmase ziska prezan dan kad lanket ki zot pe fer, ti annan senk a sis dimoun ki'n enplike dan sa lensidan. Zot in kase e antre dan wit laklas, kat anba e lot kat lo premye letaz. Zot in tir vit avek sa bann laklas e vol plizyer keksoz. Lapolis i dir ki zot ti ganny raporte lo sa lensidan ver 2h20 bomaten. Direktris sa lekol, Bernadette Maria, i dir ki pa fer premye fwa ki dimoun i kase e antre dan lekol, me pa lo sa lanpler ki'n arive bomaten. Mon ti ganny en call apartir 4h45 bomaten, sorti kot Enspekter Roseline, e mon ti ganny enformen ki i annan en break-in ki'n arive kot lekol, e ki zot pou bezwen lasistans bann ansenyan bomaten avan ki tou zanfan i rantre dan laklas. E lenspekter osi ti met mwan okouran pour dir sa sitiasyon in pas an 2h bomaten, e zot in ganny call dan sa bann letan pour kapab raport kot lekol. Bon, ler mon'n ariv kot lekol, 6h45, nou fer sir ki tou bann zanfan pa'n ganny akse avek lekol akoz lapolis ti'n kordonn landrwa kot lekol. Nou'n contain bann zanfan en pe letan kot baro. E la, zofisye lapolis in kondwir bann ansenyan sakenn, letan zot arive dan zot bann laklas pour fer sir ki bann levidans ki zot bezwen dan laklas i ganny ranmase. Anviron 8h30 ki nou ti ganny lord avek lapolis ki bann zanfan pou kapab rantre dan laklas. Plis keksoz ki nou'n obzerve bomaten, zot in fouy lo bann latab bann ansenyan, dan bann tirwar, zet bann keksoz. E i annan enn de vit osi zot in tire pour zot kapab ganny akse avek bann laklas. Okenn keksoz zot in vole? I annan laklas kot zot in pran televizyon pour bann pti zanfan, sirtou laklas P1, e pen drive osi ki annan leson pour sa bann pti zanfan, sirtou bann leson fonik. E ti annan osi, dan sa menm laklas, ansenyan in les mwan konpran pour dir ti annan larzan school meal de zanfan ki ti'n ranmase e pa ti'n ganny letan donn office manager. Sa osi zot in pran dan son laklas. I en sitiasyon tris ki'n arive akoz en lenstitisyon skoler, nou pe edik nou bann zanfan, e menm petet bann frer, ser sa bann dimoun ki'n antre kot lekol, oubyen zanfan menm, pourkwa pa, i pa en aktivite ki merit ganny fer, e okenn landrwa i pa sipoze pe ganny fer. Si i annan bann dimoun ki pe zis vin kot lekol an krwayan lekol i en landrwa kot zot pou ganny larzan, akoz mon pe krwar bann dimoun i vin rod larzan, akoz sa televizyon tou in vole, pen drive, zot pou al vann. Be nou andomaz ledikasyon nou bann zanfan. Zanfan i bezwen sa bann keksoz pour zot progrese, be letan nou pe pran, nou met retar dan laprantisaz zanfan. En zonm nasyonalite Endyen aze 27 an in prezimen pann Corgat Estate ozordi apremidi. Sa zonm ki'n Sesel pour 3 an ti travay dan sa laboutik kot son lekor ti ganny trouve anpandan dan sa soudistrik Mont Fleuri. Dapre rapor, i ti'n fek retourn Sesel apre 3 semenn ki in fer dan Lenn e ti ganny sertifye mor ver 3h40 par patolozis. Lapolis i dir ki i pe kontinyen son lanket dan sa ka, an atandan rezilta letopsi pour determin sirkonstans otour e osi lakoz egzakt son lanmor. Vis Prezidan Ahmed Afif in refer sorti ki si napa logmantasyon kontribisyon dan fon pansyon, i riske napa ase larzan pour kontinyen pey pansyon alavenir. I ti azoute ki sa desizyon ti'n devret ganny pran depi an 2017 anba ansyen ladministrasyon. I ti pe reponn kestyon siplemanter dirizan lopozisyon Sebastien Pillay lo si gouvernman pa kapab ranvoy sa bann desizyon, enkli logmantasyon laz retret pour pli tar. Eski gouvernman pa krwar, prenon kont sitiasyon ekonomik ozordi ki pei pe pas ladan, ki ti ava meyer pour postpone sa bann desizyon an se moman, etabli bann baz lenformasyon konkret, and then nou a kapab pran sa bann desizyon dan en fason pli kler, e i ava pli onnet pour bann dimoun ki pe esper ki pou al pran zot pansyon, pour zot kapab konpran ki pe pase? Konmsi nou devret pouse pa enplimant bann desizyon ki depi 2017 nou'n trouve neseser. Mon le premyerman dir, Mr Speaker, avek Onorab, ki sa gouvernman ki la i en gouvernman responsab. I en gouvernman ki i anvi asire ki nou sistenm fon pansyon e nou sistenm pansyon i en sistenm ki viab. I en sistenm ki sa ki antre e sa ki depanse i balanse. E i toultan annan en larzan ki pou reste pour tou dimoun ki'n ariv en laz pansyon. Akoz nou responsab, nou pran sa nou responsabilite pour fer pep Seselwa konnen ki nou krwar dan zot pansyon. E akoz nou krwar dan zot pansyon, nou pou fer sir ki toultan i annan larzan pour pey pansyon. Pa pou zanmen ariv en pwen, anba sa ladministrasyon, kot nou pou dir, be, nou bezwen redwir ou pansyon. Ou nou napa pansyon pour peye. Akoz nou pa'n pran nou responsabilite kan ti neseser pour fer monte kontribisyon, akoz depans i monte. E si ozordi fon pansyon pe pey benefis ki vo plis ki 40 milyon roupi tou le mwan, e i pe anmas li mwens ki 40 milyon roupi tou le mwan, fon pansyon pou napa larzan. E pou ariv en pwen kot i pou dir i napa pour pey pansyon. Se pour sa rezon ki ler sizyenm Lasanble ti la, e mwan mon ti la, mon rapel fon pansyon ti vin fer en pledwari partou dan konsiltasyon enkli Lasanble Nasyonal, kot i ti dir i enportan pour fer monte bann kontribisyon. Sa depi 2017 ti pe fer sa. Sa gouvernman ki ti la avan ti napa kouraz pour fer sa monte. Parske zot ti napa sa responsabilite. Me ler nou'n vini, nou'n eksplik pep Seselwa sa konsekans ki si nou pa met larzan dekote, pa pou fer personn martir, pa pou tir larzan dan pos personn, me i ou larzan ki met dekote pour ou gannyen ler ou pli vye. Se ou larzan sa, pa al dan pos gouvernman sa. E pli boner, Vis Prezidan Afif ti donn bann sif lakantite dimoun 60 an e plis ki'n fer laplikasyon pour pansyon retret Zanvye ziska Me sa lannen e lannen pase antye. Kestyon orizinal Msye Pillay ti lo konbyen travayer ki'n fer prosedir pour pran zot retret a laz 60 an e ki lenpak sa i kapab annan lo travay gouvernman swivan lanons ki laz retret pou vin 65 an. Parmi sa 176 aplikan ki annan selman 60 an, i annan 36 parmi ki sorti dan departman gouvernman e 140 i sorti dan sekter prive. Pour bann retrete laz 61 an an montan, i annan 260, e sa pa enkli sa bann ki 60 an, ki'n fer laplikasyon pour pansyon retret pour menm peryod Zanvye ziska Me 2022. E parmi sa 260 aplikan, i annan 68 ki sorti dan departman gouvernman, e larestan 192 ki sorti dan sekter prive, e sa i enkli sa ki nou apel self-employed. Pour lannen 2021, ti annan en total 1008 aplikan ki dan laz 60 an an montan, ki'n kalifye pour en pansyon retret. Ladan i annan 332 ki sorti dan departman gouvernman E sa i fer 33%. E i annan 676 ki sorti dan departman prive, enkli bann self-employed ki reprezant 67%. Lo dezyenm parti kestyon, Msye Pillay, Vis Prezidan Afif, ti dir ki letan en tel sanzman parey logmantasyon laz retret i ganny anonse, pou annan serten konsekans pour bann landrwa travay. Me bann tel risk i ganny zere par met mezir an plas pour redwir li, tel ki plan siksesyon ki'n ganny neglize dan lepase. Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen, ki ti pe akonpanny Vis Prezidan Afif, ti elabor en pe lo kwa ki pe ganny fer pour remedye sa sitiasyon. Succession planning i en keksoz ki nou pa zis fer akoz nou krwar dimoun pe pran retret. I en legzersis ki nou bezwen fer akoz exit from any position i kapab happen at any point in time. En dimoun i kapab ganny en nouvo louvraz, i ale, en dimoun i kapab pour en rezon medikal, i bezwen exit son travay. So toultan nou bezwen pe mazinen ki sa dimoun, i bezwen en dimoun ki pe understudy li, spesyalman bann areas kot ki ase kritik, parey bann leadership management position, i bezwen en dimoun ki pe understudy li, ki letan i exit, sa plas i annan en dimoun pour ranplas li. So, sa i travay ki nou pe fer, e sa nou pe fer, byensir, an liny avek sa result-based management, prensipalman avek performance management system, kot en dimoun letan pou konmans travay, i pou annan sa ki nou apel son career plan, i pou konnen kot i konmanse, e ki mannyer i pou progrese, e dan sa progresyon, i pou konnen osi lekel ki i pe understudy, ki letan sa dimoun par lao li i exit, toultan nou pou annan en sikseser. Sa i diferan avek ranplasman, en. En kantite keksoz ki nou pe fer konmela dan gouvernman, letan en pos i become vacant, nou rod en ranplasan. Nou pa fer bokou succession. Succession i en dimoun ki la, ki ganny prepare, ki ganny sa skill set, ki ganny sa leksperyans, ki letan en dimoun i exit, i kapab antre pour ranplase. E unfortunately, parey VP in anonse, petet sa travay ti'n devret konmans en pe pli boner, akoz nou ti konnen apepre 4 an pase ki ti annan posibilite ki laz retret ti pou 65 an, me selman i pa tro tar, i travay ki nou kapab konmanse la. E touzour Lasanble, gouvernman pe reviz lakantite lakaz abordab ki pe al konstri. Sa i vin konman parti revizyon ki Minister Later ek Lakaz ti fer pli boner sa lannen, e avan lannen fini, sa minister pou partaz detay son plan pour lakaz abordab. Minis Billy Rangasamy, ki ti dan Lasanble Nasyonal bomaten, in reasir bann manm ki pou napa sanzman dan kalite lakaz ki gouvernman pou konstri. I dir ki bann konstriksyon parey lo Ile Aurore e Les Mamelles i bann lakaz tranzitwar ki pou ganny servi letan proze redevlopman lakaz parey Corgat Estate i konmanse. Mon konvenki ki nou nouvo polisi i annan sa stratezi pour nou kapab enkorpor le sekter prive, bann ki annan zot finansman, bann graduates, bann middle income earners ki kapab finans zot prop lakaz atraver self-finance, nou ava annan sa bann mid-range condos pour ofer zot, e gouvernman i a kapab met son lanfaz lo low cost housing oubyen bann lakaz pli abordab pour nou bann sitwayen. Pou napa en rediksyon standar e spesifikasyon sa bann lakaz. Bann kestyon spesifik ki pou nou pe aziste lo la, se petet lo grander dan salon, bann lasanm nou pe kit zot parey, bann grander ki nou annan. Bann konstriksyon pou still bann konstriksyon parey nou vwar tradisyonnelman an blok e beton. Nou pe regard osi bann teknolozi alternativ pour nou bann konstriksyon, bann lezot opsyon ki kapab fer nou konstri pli avek en pri mwen eleve e ek en lavites pli vit, me san konpromiz kalite sa bann batiman. E pou annan en reportaz pli detaye lo sesyon demann kestyon avek Minis Rangasamy dan en prosen bilten. Lasanble Nasyonal in osi kondann lensidan vandalizm dan Katedral Immaculée Conception raporte Vandredi pase. Se Speaker Roger Mancienne ki'n fer sa kondannasyon lo lapar bann manm Lasanble. Lo lapar Lasanble, mon eksprim latristès e kondanasyon lo sa lensidan ki'n al kont laliberte relizyon, kont respe pour tou group dan nou sosyete e kont valer nou nasyon. Katolik oubyen pa Katolik, krwayan oubyen pa krwayan, nou pa kapab toler en tel aksyon ki ofans en parti nou popilasyon e ki kont lalwa nou pei. Nou eksprim solidarite avek bann ki'n ganny afekte e mon remersye manm Lasanble ki'n eksprim solidarite avek group ki'n ganny afekte e avek popilasyon an zeneral. E ta apremidi, Lasanble in anvoy travay lo en nouvo prozedlwa konsernan sistenm taks pour semenn prosenn. Sa prozedlwa pe propoz reform dan lalwa ki pou fer li vin enn ki nouvo pour ranplas lalwa excise tax ki ti vin an fors an 2009. Nou vwar en lot size aprezan. En nouvo stati in ganny azoute dan Peace Park anvil. Sa i stati Mahatma Gandhi ki ti ganny regarde konman dirizan politik e spirityel siprenm son pei. I ti en avoka, en aktivis sosyal, en ekriven e en politisyen. I ti sef mouvman nasyonal kont dominasyon Grann Bretany, Lenn. Mahatma Gandhi i ganny konsidere konman per nasyon Endyen. I ti ne Porbandar dan Lenn le 2 Oktob 1869 e i ti mor Delhi le 30 Zanvye 1948. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, i dir ki Mahatma Gandhi i reprezant bann valer ki sa zarden i promouvwar. Sa Peace Park i sipoze, parey son non i dir, met ladan bann personalite Seselwa e etranze ki'n zwe, ouswa ki pe zwe en rol pour mentenir lape dan nou rezyon, dan lemonn. Ou war dan bann dimoun ki'n kontribye dan sa lobzektif. I annan ansyen Prezidan Mancham ki la, i annan ansyen Prezidan Mandela. E la Sanmdi nou'n unveil sa enn stati Gandhi. Gandhi i en dimoun lape. Gran parti son lavi in milit pour lape. E li in fer ki lendepandans Lenn ki'n gannyen from Angle ti kapab en lendepandans fini mal, dan sans vyolans, ensidswit. Me par son fason fer, fason koze, fason azir, in fer ki sa lendepandans in ale dan en tranzisyon kalm. I en dimoun saz, en dimoun lape, i pres lape, in toultan pres lape. E ler ti annan propozisyon pour enkli li dan bann personalite ki nou kapab met dan Peace Park, sa desizyon ti ganny pran anba prezidans Danny Faure, ki ti ganny konfirmen ler Prezidan Ramkalawan ti vini. E bon, nou'n mentenir promes ki ti ganny fer par gouvernman presedan. E i annan tou son plas ozordi la kot i ete. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Mardi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Me pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.